Hello, U Tung, Suan Kim in Zoland te Tedim la kei le hoih zaw, hi cin koih le hoih zaw hi a cihna thu maw hi a man bel. Inn le lo sia di, mipite a ding a lauhuai. Ina a sia liam om le zong mihing nuntakna pammaih cih lama gen ina maw. In a man bel me tu laitaka Min Aung Hlaing i me suaina pen a man tua lama tai zaw leng ci ama i muhna a genna tawh kituak in mede. In nang bang ci muh ni hiam ci gen diu. Suan Kim in tua khah zen mai maw. Zoland ten Tedim la kei le ci. ZRA ten Tedim, ZRA ten Tonzang a lak. Tonzang sua thu nei mahmah, Zote khawng kap luma thah maw. TNF ten a lak zawh ekte tun Tonzang a kua mai na ti a. Na Zomi movement panpih teng uh, na ZRA panpih teng uh. Thebet khiat bang, khuai bang le a bua lawi e maw. Tua khawng ngaihsun leh, hihte khawng ngaihsuai kik mahmah mun thu e maw na ti a. Maw, ZRA te bang an na khauh mahmah le, Tonzang bang an na len kip zo te, CNF ten lak kei leh, la zo kei leh. Tonzang tuitumte nuam taka, Tonzang a tuitum om di ven, Tonzang a tuitum bel, khua kimat phial hin maw. A min bek i hal hi lel hi. Tua i cianga, tuate khawng ngaihsun leh, Zoland ten Tedim vut cih ta uh kei leh, CNF ten do ding e maw. Hi ven. Tedim sakhan pen, zo in zo kei ta zong in do leh, Thantlang khawng, Pidawta khawng bang sak lel du e maw. CNF ten Amau ei mite omna mun ten zan cim leh cih a deih na pen tua khawng telhuai mahmah, tua nangawn thei lo hi a khuak pen hi pa mi hai pi e. Tua khuak thei leh a gen zong gen vet lo di zaw lai e. Tuna ZRA ten Tonzang a khah suak kipan ZRA gum khempeuh koi a mei a na ci hia? Cikte tung kik duai a. Tun ZRA sunga Zomi movement a si pan Mung Lan Thang a inn hoih mahmah Tonzang ah a teng ngam hia na ci hia? Tua khawng ngaihsun leh Zoland te thupitna pen nak theih mahmah pan zaw ding e maw. Amau Tonzang kisim vai pen gen nuam lo in Tedim bekbek in mat tha den kei e maw. Zoland ten Tedim awlmawh lo in om hi leh CNF ten sim di ve na ci a. Hi ven, hi ven. Khaktan ci ta khaktan mana Tedim tu tua ciang om ai ve. Hi na sa ia. Hi ven. Tun amau Tonzang la kik zo hia, ZRA a thau tawi a panpih ten pan la kik zo dek suai lo a tun. Cimawh a ekteh liang a taite uh hi ven na ci a. Tua khong gen na vet om lo e. Tedim a bang supna om ni se, Tonzang a supna pen gen nuam lo e. Tonzang a Zomite nak sup lua e maw. A inn hoih a teng khempeuh a nusia dikdek uh hi ve. Tuitum pan hi ta leh, Tonzang pan ta leh, Tungtuang pan hi ta leh maw, Mualpi pan hi ta leh. Cihmawh cih taka cihmawh pen CNF te lelh cih taka lelh man uh hi lel lai ve. Tuate phawk leh bang hang Tedim a suzan ding CNF te Zoland ten dal zo hiam cia ngaihsun kha leh Zoland te pen nak thupi lua hi cia gen det di zaw lai. Hi na sa ia. Hi ven, hi ven. Zoland ten Tedim dal kei leh CNF ten teng leh Tedim ah Zomi om ngam dia, om ngam dek lo di veng. Amau lam tuam tawh tong nuai di ven. Aute sum tampi dong ding, a nei lote galkap ding ko dong a ut bangin hih leh i vekpi a lalmang di veng na ci a. Hi ven. Amau Tedim Zoland ten teng leh bang ci ding, 1 million a ngau bang ci ding cih vial khong. Amau Tonzang a sup uh, ZRA te Tonzang sup pen gen nuam lo e maw. Tonzang ah sum ngei khin liang Zomi ten Hi ven. Hi na sa ia. Hi ven, hi ven. Zoland om lo hi leh Tedim nangawn a sum dingte ia a cih ding uh e. Hi na sa ia tua. Tua e. I Suan Kim pen a zuaupi bekbek tawh gen in ah, ZRA ci den kei, ZRA te in ah Zogam cin vom cia zong hu zo lo e maw. Tua e. CNF te ci kha nangawn a tun a na ZRA ten thau tangtang khat tawh zong a na kap lo pi na ci a. Tuate phawk kul e maw. Tua hi ve ka ci. Ei Zomite suk kikhem lo ding e, thu a man a gen ning ka ci tua e. Amau zong a sepna bang uh ZRA te lakkhia leh Zomite up bek hi lo a, i nakpi tai muan a kul ahi ve. Muan ding up ding banga na sem lo uh ahi cianga tak sing guk le beng kin bekbek thei ahi cianga Tonzang a khah so ciang tun a cimawh vakvai in ah, a khuan cing ciang bek a om un ah, tua nangawn zong ci kha kual ah, CNF te lo sia lo ahi ciang, na sem lo ahi cianga ci kha kual ah, khua tengah ZRA kha sum ning dong den kei uh e maw. Tua hi ciang ZRA pen a sepna mahmah kimu lo ahi cianga kuamah man deih lo e maw. A khuan cing khat Kawlgam sum teng thum pia cih, piaktak sa ding maw, piaktak sa lo ding cih pen hih Suan Kham Kim in ah a khua a lutang sungah ngaihsun le maw, a khuak ah hei lei khua ZRA kha sum ning kidong den kei ding leh amah zaw lungkim diam, bangmah sem zo lo khat maw. Amau ZRA te thuak kha lo, sin kha lo ahih mana ZRA thupi sa den kei e. Hi na sa hia? Hi ven, hi ven. Nang hi dan nong gen theih zel. No CNF te thuak khan, CNF te pen na thuak kha bo na gen pen. Ken thuak kha lo kai cia kia dia thupi khol lo lele maw. A yang no thuak ta dia na mahmah e na ci hia? Hi ven, hi ven. Tun ko lo ma ZRA ten bang mahmah zong sem lo in Kawlgam sum teng thum sang in ah, a khua khua galkap om zahzah teng thum kum thum sa tho. Sai thu sak uh ci zen ahi. Tua bai ding maw. Tua. Mi zong dai pam ta ding zong ngaihsutsak kul e maw. Hei lei ah tua bangin kidong ding ci leh amah a lungkim diam, tua bangte man thei lo e. Ko a thuak kha ci kha kuamate thuak khakna man hong phawkpih lo e. Tonzang ah CNF deih lo tenah nakpi takah thuak in tai mang inah tuni dong Tonzang a zuat ngam lo khong a hang bang ZRA ten hu lo hi ven. Zogam hu ding, Zogam kembit ding ten hu lo ahih cianga CNF te khut sung tung ziau lele na ci a. Hi ven, hi ven. Tedim pen Zoland ten hong ut khak mana Zomite khut sungah tung lai ahi ve. Tua a. Tuate thei lo, Tedim pen kap cih taka kap in Zoland ten a kap zan dikdek ding zaw lai ahi ve. Tua le Zomite khut sungah tung pan ding e maw. Zomite khut sungah tung theih ding pen Zoland te khut sung bek a om ta e. ZRA te muang ni ci leng dah. Beng cing le beng kham le zuau phuak le tak singgu bek tawh India Zomite, Manipur a Zomite beng tawh a that, drugs tawh a that den keite ZRA te maw. Tua lai khawng a gen zan mahmah zong om hi lo ia. I gam itna le Pasian hong itna a ci ek khawng om e maw. Tua hi bek ka cih nunga hih USA hong pai ZBCM te mi sap, sappa koi a Dam Khua Thang bang Zomite it ngaungau ni ci bia le maw. It ngaungau ding ci a thei nop le ci kha pai ve he no. A ki-it ngaungau huai hia na ci hia. Hong it ngaungau ding a ci a kampau pau ten beng tong thatthat kei. Na tanu dawng lai, na tapa dawng lai hong thahsak khat. It tentan thei ding maw en na ci hia. Hi ven. Hi na sa hia. Hi ven. Tua Pasian thugen pa pen, Pasian thugen taktak, Pasian thu um taktak ai le ci kha pai hen la. ZBCM pawlpi a thu gen hen a ci lian kai ken maw. Sia Dam Khua Thang a ci pai ta, pai ta aw suai. A khua tui bel thei lian, a aw pen India lam mi nak tel luai ken maw. Aw kaih pen nak tel luai. Zomite it ngaungau ni ci, i it ngaungau nadingin ah ZRA ten bang sem hiam tua a bulpi a zungpi kal kha leu ken a deih e maw. Zomi movement ten bang sem hiam? Hih bangin na sem leng Pasian hong awi lo ding hi, Pasian thupha sang lo ding hi cih pen a gen ding uh kisam e maw. Hi ve. A tua thu gen lo Zomite it ngaungau ni cih lel tawh bang. A kit lo lai lo a maw. I kit ngaungau nading tua beng pen phiat ni, tua ci ni. Hih bengte zuak nawn kei ni, taksing gu nawn kei ni, zuak kei kei ni ci le bel up theih thu e maw. Aman it ngaungau ni cih ciang tawh pen a phi paw zo lo e, a deihna kicing lo e maw. A hiatna om lo e. Amah hih lai a maw, Zomite ki-it ngaungau ni a cih hang, ei a ki-it ngaungau ei ve. A ki-it ngaungau ni na, i ki-it ngaungau na pen a ki-it lo diang bawl pen, ZRA te le tua na cih teng hi pah maw. Tua e, kei bang ci lian e. Ki-it ngaungau nading a deih leh ci kha pai. Pasian thu hoih takin gen. Khuadak hen o, beng lei mu ding e maw. Hih beng lei pen Pasian thu tawh tuak hiam, tuak lo hiam cih pen dam khuadang in gen hen. Doctor Khin Han Gual in gen ngam kei. Pau Khan Khai, Ui Khau Khai, Beng Khai in zong gen ngam kei maw. Khitui Gospel Langdo Khup in zong gen ngam kei, taisan lai maw. Pasian thu ah kibekhia ing, ki-it ngaungau ni a ci ngam ahih leh dam khuadang in gen hen maw. Ci kha pai ngam kei leh hih pa zong zuau phuak a Pasian thu gen nei na ci a. Ci kha pai ding e, khuadak ding e. Maw. Ci kha pai in ah mual le guam pen, ci kha pen niam e, ko lamte sang ai cia kimu zihziah e. Beng lei mu pah zihziah ding e. Zogam ah beng pen min Tedim myone te gen in ci vial e maw. Beng a khai ci a pun nading a bat khawmkhia a semkhia pen ZRA te maw. Zomi movement te sep ai ve. Tua in i thute ngaihsut huai e maw. I Zomi sungah Tedim kiteng mingvai khong tua sangin bengvai in na buai zaw lai lo, ken a deihsak zaw e. Maw. Tonzang CNF ten a tengteh Zomi a kicite bangzah takin Tedim Zoland ten hu lo hileh bangzah takin ah Zomite khat zom lo lai ding na ci a. Zomi ten, Zoland ten teng leh Zomite bek om thei te ve. A gina lo beng cing ZRA te bel om kha lo ding e. A om nop uh leh a uan khan kul ding e maw. Cikmah hun ka cing nawn kei ding hi, ka nuntak sungin tua tawh ka kinah vawh kha kei ding a cih kul ding e maw. Tua pen Zoland ten mi that lo e, ZRA te nana sat gawp lo, va gawp lo. Kisikna pen Zoland ten sang thei e na ci a. Amau a tua tawh gen in Tonzang a taisan manun Tonzang le Tuitum a diakdiak a tuate thuakna phawkpih lo in a Tedim kawk den vial e maw. Hi na suan khat kimun e. A gen nop le Tonzang a sum khin i manin a Tonzang manin thuak khang nawn lo Tedim ah Zomi khempeuh kipawlkhawm a lawng khat a ding a khut khat tawi khat khe khat khai. Bang a na i sep kei le Tedim sum lailai leng na lo mahmah ding hi cih a gen ding zaw hi. Zomi a it taktak le maw khuak nei, Zomi khuak hing, Zomi hing a cih taktak le tua thu gen ding e. Hi na sa hia? Hi ven, hi ven. Tua hi ve ka cih. Tuni biakna siate khong in a thu neuno khat dan a ngaihsun niang nuang e maw. Tun kiteelna khong ei mi pawlkhat in a, na vung paute hong in a, tuni sawma kiteel bang a tengseng un, tengseng un le tua hun kibang lo tengseng un a hau tawi tawh a galkapte tawh kikap hun om lo e maw. Tun pen galkapte tawh kikap ziahziah hun ei cia tua bang khong kingah ding hi nawn lo e maw. Hi na sa hia? Nua ka cih tua e, kikap lo ei Chin pyine sungah Zomite khat nak zalet mahmah nangawn na sem thei lo khat in tua party ten koici sep tuan hiam ka cih hi na sa hia? A tua khong ei Ei Chin pite sungah galkapte bangzah takin muan, a muan uh hang bangzah ciang lok zo e hi zo lo pi maw. Ei Zomite pen hih Kawlpau ri pawlkhat in khemkhem e. Tua Suan Kim nunga gen bang, Bamaw kikapna bangah Kachin gama Bamaw khuapi kikapna bangah galkapte phat cih taka pai dawnte uh pen mi nangawn a kihem thei lo ding a, bu thei sim thei lo ding a zang uh hi ci kei. Kachin ten zong bang zang ahi a, a tengka nangawn kap zansak hi ven a ci a. A lang le lang a kilek kima gen kido thei mahmah hi ci lel le pen a zuau hi lo. Aman a langkhat kumin Kawl galkapte kuma gen pen zuau phuah cih taka phuah kai ve. No ke le Kawlpau a genna tawh bata pian kamphen pian ken Kawlpau ciangciang kei nak patauh lo luak ken gensak thei ding e maw. Tua ka gen thu a ngaite tungah maw. Hih pan pen zuau tawh mi khem e maw. Bamaw pen kilak in le Manli tai nangawn a dinga lauhuai de sa Kawlten Manli tai a hut mana Bamaw pen deih taka hut cih taka hua a kep ahi ve. Ahi zonga KIA ten zong tua lak zawh ding pen deih taka hanciam a a kido uh e maw. Kawlgam nangawn zong kilumlet zo ding zah dinmun ahi ve. Tua khawng pen thei lo in a pum gen gawp e hi pan maw. Tua in a hi kiteelna khawngah no thaumuk tawh kingat a me na piak kei le cih leh a kici a hong kipiasak tentan ahi zong ko tua dan hi ci a a piaten na gen ding uh kisam tai ve. Mah thaumuk tawh kingat pen ZRA le ten tua bang a zang den ahi ci a maw. Ahi zonga tuate ni khat ni tek gualzo ngei lo ding e maw. Tun ZRA le te zong kikhak bekbek a ut bang ua tangin a ut bang om kei e. Ahi hang Tonzang pen su zo vet lo ahi ci a nang min siat luai ci a kuaman panpih nuam lo in a khasum uh a khua khua ko ci kha khuam tengah kidong. Tua pen mi nak cimtak lua tun maw. Bangmah a tem zo lo ZRA le ekteh lianga tai a khuan cing thei, zulei ham cing thei khawng pek teng thum piak zezen pen i gawlat tan leng met zo diam a ci tau em. Tua za ZRA le min kei ci khalam a maw tu laitak. Tua dan ka gen nopna pen ei ni sungah i minam a ding kuan na sem hiam cih pen theihhuai mahmah e maw. Tun PDF sung bangah Zomi Cinpute khawng thu mawk gengen in a mawk ciak in maw. Numei sia bang e hi zong maw. Ken nak tel mahmah e. A telten thei ding hi pek e. Hi pa pen ni khat zong kituahpih ding a lem lote pawl e. Mawl pau tawh a kibalance sim mahmah khat ding le maw. Ka ko nai lo e. A ngap le debate bawl ding. Lai-ah kei tawh kisu ding. Ken a ngap lua e. Bang hang a man gamvai kong gen in a, hu ma zauh, di ma zauh. Hua lam zong tung lo, hi lam zong tung lo cih tawh a hun beisak dena thugen khat e, ken tulsa thei e maw. Nak tel lua e. A zia tate khawng hi a, e len ta khawng om khawng ken tel lua e. Hi bang ka gente bang gen nuam ka ci leh, i minam sungah i om loh manin ah a lop a thop a mi kisisi hi cih ka gen nopna e maw. Tun PDF te bang CNF a om, CNF ten ei Zogam hong nawk to le ei Zogam ci se leng ei a Zomi, a Zopau lam teng nawk to te amau mah lampuang nei ei cianga amau mah si mawk e na ci a. ZRA te bang an tha khat hi leh PDF teng a simang di mawk e maw. Huih tha bek tawh a na om mana PDF te a nungtai zaw lai. Tua dan e, Zotungte numei khat in lai-ah gen, ei mi tampi tawh zak in de. CNF tawh gal kikapna te ah a dangte tawh kikapnate ko Zotungte tampi tak si ung ko. Mawk si ung a cih tua mah banga media te khong a mawk si ding e maw. Tua ciang i ngaihsut kul e, media te nong lungsim khiam ding e, a beisa i sepkhialte, ZRA te nong sepkhialte, ei, khial bang ei, tia khangluite ci lala kigul luka, ei Zoland tawh i kipawl ding thupi e maw. Ei Zoland ten pen tuni ciang dalan cih khong that gawp, hih gawp cih bang om lo. ZRA ten ngalbual a mi thah dan khong hih lo e, mi zong that lo e maw. Tua ciang amau zong, ei, na khial kha mah ung ei, tua ci, tua manin ah no tawh kipawl na dingin ah lampi hong hong nai man no kiangah hong kipawl hi ning cih hun tung mahmah ta. Sa kai ve ken maw. Ei le in kithat ni ci le nong, ei minam a ei le a kikiam di mawk e maw. Tua pen ngaihsut huai mahmah e maw. Hi na sa ya. Tua khong te ngaihsut ding e, PDF te khong, ZRA te khong, tun ZRA makai te khong hoih sa lo, hoih sa lo ei le. Galkap te nong, galkap te hoih sa lo ei ciang a, tai hian a. A len wan lel ve na ci a. PDF te kiang a. Tua ra nong pai di le lei ve na ci a. Galkap a sep nop le sem ve, sep nop kei sem kei ve na ci a. Tua khuanu khuapa i khasiatna khitui tak liang a, tua sum kidong a, khasum a san uh, amau a de zong zau pai na ding om lo pi na ci a. Hih thu pen phawk huai mahmah. ZRA galkap ten hong kiciamsak uh pen lau vet tun. Amau pen zuau thu tawh nungtang kiciamsak hi len, tua na kiciamna peuhmah no tungah cinvom cia zong tuk hong tung lo ding e. Ken a ci nuam e maw. Nungmang khat in ken e, ZRA te kiciamna vai ci biak. ZRA te bang a kiciam a makaite beng cing le single khat. Tuate kammal tawh i kiciam hang bang ei tungah hong tung peuhmah ding a ci a. Tuate zuau phuahna tawh i kiciam lel khong tawh cinvom cia zong lau na ding om lo e maw. Tua cia ZRA galkapte khong na sep nop le sem, na sep nop kei Zoland a lut. Tua teng panin ah na sep nop kei le galkap a nai lo e maw, kipum kaih, kipum mat ci lo e, ZRA te dan a mit tawh nangawn kikai lo i cia. Tua munah na ngaihsut le tun ZRA galkap peuhmah na makaiten tua vai Zoland tawh kipawl theih nading vai a hawm nop kei ding le a vetna vek tun taikhia uh ni ziau. Zoland a galkap suak un cihna lo, na lut keu le no thu no deih banga no khentat banga no om ding lel te, tua pen na na thei un maw. Ken tua vai khak nuam ing ei. Hi na sa ia maw. Tua hi ve. Tedim kap le tua ci le ci den kei ei Zomite na. Tedim pen Zoland te om kei le CNA ten a kapna ak sot mahmah di maw. Pidawta khong, Thantlang khong sang na sia zaw a zan cim lai di. Tuate phawk lo in ah Zoland kawk cih ta kawk vial uh e maw. A hun hong om lel di ven, amau upmawh gen hun nai kei maw, amau. Tun ei, CB te khong deih taka kizoppihna a liat mahmah khong amau phawk lo in ah mawk ciakciak e. Tun Min Aung Hlaing a te khong tun kiteelna khong bangmah i hih loh ding lam khong thei lo in ah amau mawk ciakciak e. 2010 a teng sek hun teh hong kibang vetvet lo ding ai maw, tua kiteelna maw. Bangmah hong khuasuak het lo ding e. Vung Suan Thang in Khalkha tua Zomite et thei lo mang bang lel ding. Aman zong i Zomipihte hong vei sam ding e maw, ken zong lamen lel ing tua maw. Hong uh nuam sam tham de, a iang. Bang ei a sep theih na ci a, hi thei lo e. A galkapten hong et zawh nading zah dongin ah sum le pai Vung Suan Thang tua pia zo lo di ven na ci a. Tua hi cia hih thute khong i ngaihsut huai mahmah ta e. Tua hi na hih Suan Kim te khong, Vung Pau te khong thugen pen Nak zumhuai lo mahmah e maw. Vungpa bang 2010 a kitel cihna. Hih na Tuimangpa bang gen 2010 a kitel khawng a i nuak pen a kisum mahmah hi zaw e, Cin Sian Thangte ZCD party nuak pen Zo Tedim Tonzang ci kha kisum e maw. Tua hun khawng a nuak hun hi lo, tu hun pen nuak hun hi zaw hi. Hi na sa hiam? Tu hun a pen thautang tawh hin, tua hun a thautang tawh hi lo hi cia, tu hun a pen nuak hun e. Lak hun e. Sem ngam ing cin va sem in si leng nuntakna bei leh, huai a tua taka a gawng thong ngam ding na ci a. A lutang phum ngam a ding ngam ding maw. Lauhuai mahmah e. Tua in ah tuni thugen lakah India Zomite zong pil un. Beng hi zah taka dak a tamsak a zuak ding pen ZRA te cia, India ZRA te zong ngaihsutna khat na neih hun uh cing mahmah ta hi maw. Ko Kawlgam a te zong deihtak ma kikawk den a kici den ngiatngiat hi ung. Amau hang bekbek a ei Zosuan tate sungah dak a kizelhna, beng a kizelh, kizel a ei teng khempeuh in ei Zomi nam pau kibang pau kam le kul lo tengin thuak cih takai thuak pen Thang Lian Pau, Kham Min Thang, Go Sawm Khup, Tual Khan Suan te khemsan ta nawn kei un maw. Thang Lian Pau i sungpa pen Kham Min Thang in maw. Kham Min Thang sanggamnu pen Thang Lian Pau in ah vuak cih taka vuak den. Hi zen in maw, nungak note tawh a kithuah nop mana vuak cih ta vuak den. A muval lai kem ua si lo beka koih det hi leng. Tua zah donga limkhapna nei lo makaihna sungah India lama Zomite na hi zong Kawlgam lama Zomite in pilvang taka dam taka ki-eikhiat ding pen nong ngaihsut nading un ah hih mun panin hong zasak ing ei. Tuni tua zah ciang ci ni. Ken tawm khat gen pak ning ei. Tua tawh kizui a, i thugenna tawh kizui a pen bel kua Tonzang zong nidang a ZRA te kician hi leh Zoland ten ko hong khava nung, ko hong dal nung a ci hi na, Zoland ten mangpang ding a ci hi na, in tua pen ZRA ten ko tawal la zo nung a ci cianga a ki-awn bek hin tun amau sum. Tun Tedim zong pen bel amau i idea tawh i le piang ngeingei lo ding hi na, amau i level in zo ngiat lo maw. Tua le naingan yi ci pen bel khuak game kimawl dan hi na, hi pen a hun a mun i a yi chin tawhna a kisem a ciang makaite zong muanhuai mahmah Zoland makaite maw. In tua cianga neih le lam sum le pai bek tawh zong a tang thei zong hi lo ina, mi hi dan i kalsuan zia pen galvan zong a kizang thei khin zong hi lo, pilna tawh a veka kop kul maw. In tua cianga in ama bel ama ummawhna a gen hin cina dena na cih dan mah a Sia Do Khupte khong, Sia Pau Khaite khong, Pasian nasem, Sia Khualte khong ngai zong mede. In i cihna Zomi vei man le Pasian nasem i lunggulh i muante mah ai cianga maw. In ama pen bel i a thuman lamang pang dina tua cia a hoih lo thute pen bel amau hong dopih ding. In Pasian nungzui, Pasian nungzui cih pen bel hi dana Pasian nungzui, Pasian nasem cih pen nungzuipite khong, pitate khong maw, in tua Pasian nungzuite pen amau thuman citak, thuman a gen khu bua a gol bang a kitan liang ei pen. In tua cianga hite khong a thuman a din ngam lo pen bel Pasian nasem a zong kei bang a let khan zo lo. Maw. Tua e ka ci, amau mahmah hong ding ding e. Ka ci te a Zoland gumen ken a ci lo e. In a Pasian thu tawh a ta ai cianga tua a siasak pen ZRA te beng vai ai ciang maw, tua pen amau zong khautang din kul hi e ken a ci e. Ama a Pasian thu tawh amau a gen kul e, Pasian thu tawh gen kul lo hi. Nidang a a kul lo pipi a hi a khuasung keel khawngah hi a, Malaysia khawngah, state tung khawngah Topa hong zawn in a cihcihte uh, tuate sum, sum, sum bek e, money, money. A laka tui ta dawng sa ding maw. Tua ciang a, tun Malaysia Zomi lengte khaw a lan khai ding pek thupi sak, Malaysia khai lo ina, Tonzang khawng Tedim khawng khai ding e. A tua pen amau a zuau bekbek tawh, huih bung bek tawh pang mawk. Beng pa khai lo ka cih tua hi maw. Malaysia state tung khawng ah biakinn sung khawng khai dih lo, Tonzang gam, Tedim gam ah khai dih. Bang khiat nam den a ci a. Tua dan hi na in, hih pen bel zong sau pian tan tua zah ci leng hi bel maw, nang gen kam nih khawng gen aw. Tu tunga thugen pen limtakin Zomi buppi in na ngaihsun maw? Zomite itna takpi tawh thulaigil kong genkhiat. Tua zah ci ne leh. Topa thupha.